Kuki Baptist Convention, Mambih number 12, damsot hen, tule tonsot hen. Houbung mite ho, program patna khat nei tauten, Pathen mi lungsetna ichang uvin. Kum 2023, 17 lhinna Gambih Conference vailhun thei a imu toh lhonin, amasapen in Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Tuchung khompi ikhop khom nau, ponla khaidohna, chuteng le ikhop khomna diu, Pathen thu ingai khomna diu, ivahchoi khomna diu, houin ho, Pakai lhachapu Reverend Jamminlun Kipgen, Gambih Pastor in thinsona ahilou le flag khaidohna hin nei intin, chuteng le keiho chang hung masa uving katin, hall sunga ilut ding u, hall sunga ilut u teng uva ahile, tui le lon, BYD ho a kona opening ceremony amaho phat hung intin, amaho phat hung kichai teng le, kum 2022 sung tuni khochan a achesa Gambih Conference mana pat tu phat kah sunga, Gambih sunga ingailut tau nu le pa, loi le pai ngaichang, ina dalha ho geldohna, condolence service man diu, insung mite ho dinga taona, Reverend Houpun anei ding. Chuteng le, tun lha kaikhom program chu itol pan pei ngal diu ahintin, tuni pi jong le phat jouse pat thei diu toh kilhonin, Reverend Pu phat in peng kate. Pathen in phat pha eipe. Boina imacha umlouvin, conference ho aban bana chal thei dinga, chuteng le kipat kikon uva ponla ho khaidoh thei dinga Pathen phat pha eipeh jal uvin, Pathen thangvahna kahin pen ahi. Bible chang khat hin simdoh inge. Number bung 2 chang 2. Israel chate chun ngahmun akisem teng uleh, mihem ama ama cheh in ajem dungjui cheh a, apu apateu insung kailhah ponla dungjui cheh a, akison cheh dingu ahin, hitia chu ponbuh chu akikol kimvel uva, akihangnget to cheh a ason uva, kikhopna ponbuh chu akimvel soh kei dingu ahije. Athu simna Pa Pathen in venin phatthei boh peh uhen lang. Israel te jong masang lai in ngahmun asem teng uleh, hitichun Pathen thingkung chu alai a akoi uvin, asong uvin, hitichun akimvel in amahon ponbuh akison uvin, ama ama phungkhai in kison uvin. Hichun avetsah chu kipumkhatna, Pathen thingkung chu ventup ding tina avetsah nau ahi. Tunin jong eiho jong khopi iman u hi, amun mun a hin ponbuh kison uvin, ahoubung ahoubung a gambih 12 Pathen phattheiboh jal uvin, kho 17 lhing uvin, tunin jong ipon lah u 17 ikhaidoh uvin. Ponbuh jong kison uvin, eihon vangin kimvel in isong dih pouvin, hijongle hichun avetsahna chu ilunggel cheh uva, kipumkhatna avetsahna ahin, Pathen thu hi eihon jong ituchah jing uva, iven jing uva, ihinkho uva hi kipumkhat tah a hi kiloikhom jing diuvin temna inei kit uvin ahi. Tuni keima Reverend Jamminlun in Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin ponlap khaidohna kahin nei ding ahi. Kajang ute, tun, kami kuala konin KBC anthem na ngai ute. Taona nei u hite. Van le leiset sema hing jing vana um ka Pa, nachate ho neilungset nau kidangin, boina hahsatna tamtah um jongle nangman nachate ho phat pha hinkho damna neipeh uva, ka gamsunga boina imacha thina manna umlou hela, damsel a 17 channa gambih conference ho mang thei ta dinga neikoi jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Nangma panpina, galjona, ponlap kahin khaidoh thei tah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Amen. Lungset tah in Pakai, nachate ho, manama jong program kahin manna diu ho, ni thum ho, tong ho hi Hepa nangman neiumpi kit uva, kaumkhom sung uva hi o Pakai, nachate in nangma min loupina nitin a kasim jing uva, kipah thanom a hi haltah a kakikhop khom theina diuvin, michang cheh kabonchauvin o Pakai, nang lhagao in neisuhal diuvin napanpina kathum ahi. Chuti ahile Hepa, hiche lai kakikhopna diu muna Pakai nangman hall kahin sah u hi, lungset tah in o Pakai, nangman neisuhtheng peh kit uva, nachate kakikhop teng u jongle nalhagao a neilhatpi kit uva, amun o Pakai sunga lut jousen o Pakai, nangma min jal a hi halna kanei theina diuvin, nangman neilhatpi diuvin napanpina kathum ahi. Lungset tah in o Pakai, nachate ho kipat apat kichaina chan, kaponlap kakhai hah kit kahseuvin, damna toh phattheina neikilhonpi jing tauvin tia hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Tuni nikho, Reverend Jamminlun keima in, Gambih Conference avel 17 lhinna iman diu toh kilhonin, hiche lai hall hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina thenso ahitai tia kahin phongdoh ahi. Pathen in imapui jing hen lang, phatthei boh hen. JCB houbung ho. Tuna hi Gambih lamkai ho le conference speaker ho toh camp visit toh bol ding ahiuve. Ole, kipa ume. Lai hi Bongpijang houbung ho camp ahin. Tuna hi Gambih lamkai ho le conference Gambih khopi speaker ho toh camp visit kahung bol u ahin. Tua hi houbung mi ho le lamkai ho group photo kikap lai tai u ahi. Nom houbung ho, conference speaker ho le Gambih lamkai chang toh visit kabol u ahin, tule tua lim kikap ho hi, Umunnom houbung mipite ho ahiuve. Ole. Okay. Photo. Hi. Gambih conference 17 Chennai mano ko hona, tuni nikho hi conference speaker ho le Gambih lamkai hon camp ho kolna kinei in, chusung mun hi IC houbung, IC Baptist Church houbung mite ho camp ahi. Tuni no tabo tun. Tua hi photo kikap diu. Ngari na ne ta lou diu, sa hing jong na ngol diu. Ai, si ngol ding ta na tu phasa kha ja ma lai ta ni. Okay. Bas le, bas le. Chibai cham ho, mi la cham ho, te ho. Mi 67 ka ho ve. Sagi. Hai. Lai hi, Phaicham houbung ho camp ahi. 17 lhinna Gambih conference a camp la tamna pen houbung ho ahi. La, game mai hung kila ma pha lo. Hey, malai ka bote la. Malai ka bote penalty. Mi ya dong no bai. Amal tu ya ham. Man thei kom lou vang, mi tamtah hung doh ve. La pa kam. Hey, an hon ho. Ko la an hon lang kam. Okay. Lampi not tavon. Ai, tiam nei ki sa khat hai. Oh. Anai sa he. Kem ni ta ba. Ni jan ni wa cha he. Ko nang pi le po. Ki he men na. La hu som, la hu som. 60. Thei le. Tua hi koi ko. Kanan. One, two, three. Kanan houbung ho. Ka conference speaker ho le, ji se nang biluva. Photo he. Houbung mite ho hi ve. Ka jon, ngamel huk lamkai na ho he. Asai ha. Ka houbung ho, mi jat nang bom ho. 54 ham. Mi 54, kipa ume, Sarang houbung ho. Sarang ho, i mai ve. Sei kum ta. Amaho hi, Tuinou houbung ho hi vin, Tuinou houbung ho, mi jat nang bom ho. Tuinou houbung ho, mi jat nang bom. Ai, ta, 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 ta. Mi 39. Mi 39 hin, kisila che to, la jil ko, um le mi chang um hi. Aijang houbung ho hi vin. Speaker pa jang ko, ko phat a honi malian ai te. Aijang houbung ho, mi jat nang bom ho. Mi 40. Mi 40. Na kon ba me, Aijang ho, mi 40 ta nang bom. Lim ki bom, lim ki kap tau te. Ime na kihon ham? Boiler sa. Boiler sa ton. Boiler, boiler, suan, boiler, suan, no, suan, no. Patai. Sira hi Ngambi Koel ho camp ahin. Tule tua hi. Gollhang Dominlun. Loilun. Dominlun, pi men hon pi dam lo. Ha? Alu to ko ila sa khui pi dam le. Oh, khutin lai na. Akat thei po ti la cameraman pan. Hilai bolu tam lai. Video, video, camera. Ka bo chula he, Ngambi conference a mess an hon ho. Hotel mess ho he. Wa ho, manager pu, Mister Letminthang. Ngambi conference a, cha ka department ho. Cha hotel mun he. Cha ka BYD ho, cha hotel le dukan he. Che mai youth chairman, manager, youth secretary. Mani lamkai na he, kibol dan he. Langa ding ko, ko he chicken pa he. Chief of command. Lai customer ho na. Hi, hi, hi. Hi, everyone. Everyone. Papor khat kine no. Hero ka manin na. Hall sung a um ka, ut khu ho hi. Tui kichap thei le pharet la na hi. Tui pun thei na dinga hi, khulei pia jao ngai in. Khulei pun lang tui langa mo tu, tui langa pia pui. Khosung, lai um ka, ai la hall sung. Ut khu um na ho hi, lungset tah in. Ipi jongle, kikhen lou thei jong hi pouvin, anom a ta chu um khom khom thei hilou jeh in. Tuni 17 lhinna Ngambi Conference achaina flag khailhahna phat iman thei jeh uvin, amasapen in Pathen kahin thangvah ahi. Hitoh kilhonin, tuni phat kin loupi tah, Pastor pan eilahpeh uvin tin, alah chai chai le, flag ikhan khailhah chai chai le, taona anei le, Tuni kikhenna taona jong hiti hitan. 18 lhinna Gambih Conference imu kahse uva dingin Pathen in houbung ho jouse ahin, i Gambih u hin Pathen in umpi uvin tin. Tuchung kimanchahna ho jouse u, achaina penpen phat chaina, Gambih Pastor pa phat kahin pe ding ahin. Chumalong chun, tua ilam nauva chun phone khat ahin, MI ahin. Koi nei ani. Hin ve diu va. Phone kicheck vo. Okay. Tuna masapen in Pastor pa phat hin la masangin Gambih Choir hon KBC anthem hin sa uvin tin, an sa chai chai ule Pastor pan phat hin la pi tauvin te. Phat be piu te. Pathen lungsetna jal in Gambih sunga hung kivaipoh nau aban ban in hung chal in, khompi ho jong hi avel 17 channa kipat ding kon uvin, flag ho hi ini khaidoh uvin, Pathen henga taona in man uvin, Pathen in eilungset uvin, hin pui uvin. Ni thum ni li cha hijongle thina manna umlouvin, boina imacha umlouvin, Pathen in itaona te ho sangin, hoitah phatechan program ho chaiyin umthei in, tuin program ho icheinau vetsahna hi ponlap jong hi in khailhah diu ahitan, hiche masangin keima in Bible chang khat hin sim kate. Psalm 106 chang 1. Vahchoi un Pakai, thangvah un Pakai nunnem chu, alungset longlou tonsotna um jing ahije. Athu hing simna Pa Pathen in ven in phatthei boh peh hen lang. Keima Reverend Jamminlun in, tuni nikho in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, khompi chai ahi toh kilhonin, ponlap mu khailhahna kahin nei ding ahitai. Toh kilhonin keima in Pa henga taona hin nei kate, tao hite. Hingjing vana um ka Pau, nachate ho neilungset uvin, neilungset nau ho jong nachate hon kamu thei jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. 17 channa Gambih Conference ho Hepa nangma in kakipat ding kon uva, nangma min pana ponlap kahin khaidoh uva, na anga panpina kahin thumna te ho, nachate hon tunin, achaina a Pakai nangma in, ponlam ho jong khailha thei a neikoi jeh uvin, kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Nachate ho Pa nangma in hitia kithungai tah a Pakai pan kalah khom uva, akipatna a Pakai kakisuh khom uva, akichaina jong o Pakai, thakhat na kikhandoh khom theina dinga, lunggel kangai thei, kanei thei jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Conference kahin man sung uva Pakai kakimanchahna sung uva he Pa, khat le khat kikah a Pakai kihetkhelna, thu ngaima jahma Pakai nangma in khat le khat kikah a lungthima um kha jongle lungset tah in o Pakai, nachate ho lungthima konin neilah mang peh uvin lang, akiseidoh apha ho Pakai khat le khat kikah a Pakai thilpha bolna ding hen lang, lhagao lam machalna ding hen lang, keiho a dinga jong o Pakai kihoutohna thu a Pakai nangman kahung kihoulimnau ho sumil louhel a Pakai nangma in kahinkho lhum keiva Pakai gambih a ding hen lang, insunga ding hen lang, keima ho changval a ding hijongle he Pa nangma in, hitia chu kalungthim uva neikihoulimpi jing uva nachaten jong o Pakai, hitia chu o Pakai nangma deilama kalhat jing theina diuvin nachate ho lungthima hin neikihoulimpi jing diuvin napanpina kathum in ahi. Nachate ho he Pa nangman hitabanga Pakai khompi ho kabol kit kahseuvin o Pakai nachate ho hi damna neipui jing uvin lang, tunia khompi mang ho jouse jong hi he Pa nangma in khompi abana a 18 channa kaman teng u jongle kikima kamu theina diuvin damna neipe jing uvin lang, gam jong nangma in gampha neipe uvin lang, gambih jong kiloikhomna jong nangma in neipui jing uvin lang, tunia sanga hoijo phajo a hi kaman khom theina diuvin damna neipe jing tauvin tia hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pathen in phatthei eiboh jing tauhen. Kikhen ni ding. Kikhen ni ding ka. Tu chunga worker ho la apanmun lolhing lou chu steward uniform sem pan. Batsman ape nom poi. Usher batsman ape nom poi. Tua hi usher hon camp an visit diu ahitai. Kamsahamnida. Hung vo, hung vo. Video ka kap e. Video ka kap e. Koi ro jong ka visit lou thena. Jang ke Bethel camp he, hi lai. Jang Bethel. Okay. Na kihou ta, von. Ini aro ta. Kipa be. Ka chak sang lou jong kap tang u. Hoi, chilang na chak sang lou. Hello, hello. Ri ho lang capital ho jang le. Tingka. Sa nu jang Bethel camp usher ho sponsor ta ba. Phanan te. Phai chu ta ba, ba na kan kap di hin na. Chilanga. Na pon tho ne pa. Na pon tho ne. Amo hi koi khu ta. IC te. Set um ho jong. A chai chu a um lou a tam. Ya chu. Koi kha vai le lungset tah in tu hin. Sergeant ho jong. In tha te vin. Team nai kinei ve. Camp ho, houbung te ho koma he sa nom. Lungkim ya. Koi khu ham chite hi? T Phaicham na. T Phaicham te en na na chi go ro khatai. Ti don ding. Bung, anu la. Lu tang ho, i kom ho, lu kom hon. Langa TYK, mi jat na chun ding ham ta. T Phaicham te hi. Ki la mi jat na chun ding ham no hi. T Phaicham te ani hon tha ve. Ni aro ya. No hoi ko ne kisa dat ba ba na na zo lo lo ta he. Ku chi ta lo. Asal ho hi. Dala asal so ko ki ho lang le, ki mu lo jin lo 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 lo. Asal ho hi. Ni ko pi ne me ho to ho bi na ko le. Aking pa. Ani kiun ta. IC te. IC lo mana chi. Ni kiun na ma ti ka. Sa me he sa la da. IC te. Tha sei kino. Da kumun nom he pa thang pau ko. Khola nom pen kumun nom. Ho sa pa ya la. Ho sa pu pi me na kiun mo. Kame. Na zo na sei le. Sara alu to, sara kopi to. Ka hi ka la ko no he, tui ri nam. Chali ho he. Chali pa, thil kai dan chu anal bo e, atui tu e. Stadium la. Pulang chipe yalo te chipe mi sam sa. Ti Champhai te hi tractor a. Ti Champhai lo, Ti Phai. Ti Phaicham. Ti Phaicham te hi tractor thum a moi e, moi no. Tractor thum. Oh, hilang ang khu khu na. Hi nge. Tractor be be. Ti Phaicham te na ho be. Ha. Ha. Chilai le Morphei te, ani kihon na mun ahi. Ha, kiam na. Morphei te. Kiam vang a kit chai yo. Ha. Hon ngai vang kit. Ni adiu tam. Ha. Morphei te. Morphei te, kiam vang kihon he. Som va le ye. Jo loi in le tam sa to loi in. Morphei te a kiphit chai yo tai. Na. Upa na sei yo. Geljang te jong phit chai di tai le na. En ne sa na chi diu dan chu na na ho la. Oh. Ve khai lang ve tang o. Nu. He pui lang ve o ve khat. Abana hi koi ta. Abana. Kanan. Kanan. Han Kanan, lei Kanan. Lei Kanan. Kukpa ka masa pinu te. Bang ne. Bang sa e. Manam sidi yai he. Kanan ten jong aphit chai tau hile na. Ana man kang hoi ve, ana man kang hoi. Bye bye. Kare. Ha. Hello, chula. Ya. Tua hi a. Abana. Chila hi tuipi hilou na, tuinou. Tuinou. Tuipi hilou, tuinou. Tuinou te na gari ula, piara chili wa. Ha. Bye bye. Damsel tauvin. Soro, soro, na me chu gu kia soro. Soro ai thei le. Sa le nga ngan che ye. Ko sarang, ko sarang. Sarang te. Next. Sarang ye. Sarang ye, sarang ye, bolu. Sarang ye, la mile sale. Sarang ye, sarang ye. Sarang te bu bright yang ye. Chi. Sarang. Sarang. Oh. Sarang ye, sarang ye ko. Opa sarang ye. Love village ye. Hey. Love village te gari a ke ta la. Hung ai ta, hung ai ta, an be na ta. An be na ta. Hello. Ai kizang. Ai kizang na lai. Ai kijang te, ai khat lang khu ka kap mu te, a khu. Chilai hi. Kanan te, Kanan te. Kanan te kitchen na. Sarang te kitchen na. Sarang te kitchen na. Hung a, a bana khu ka che te. Ane jong um dan ta hi na. School chapang ta di hon ane dan o em. Koi ho, koi ho, koi ho. Nang kan o. Ita asar la. Nang o lamkai na camp ki visit na. Choir ho, choir ho, tua hi choir ho na. Chiu, chiu. Choir ho la. Nang mo na kiu ta. Alu nga kiu, alu nga. Alu nga le kiu no. Tu tu choir la mel hoi pen nu. A mel hoi pen pa. Amani sang a mel hoi pen nu. A cho pen pa. Mel hoi pen nu hin, ama hin. Choir mi 40 a ba ye. Ka master chef. Hilang ve, na master. Sa tang nga khat bo ho. Oi, hun tha kit loi sa. Dara. Dara, ka hun da mi khat ka ko a. Henul, ve kha yung ve tong oi lang hi. Nang o ka. Keiho hi, keiho, kei vin. Ko na phit, no ang kiphit chai tabang tai le na. Sei tang o. Silai. Conference and hotel na. Hung tong ho nung ho. Gani kan de no, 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 te ei se. Tuna hi phit lam dei ta, nu halum mama jingin. Conference hotel. Tua en hu no na. An honna, hotel. Motel hai, motel. Motel. Hotel hai, motel. Motel. He jong la hi. Ahoi ne na jong ha se. Ka hi ba. Jong ha ne, ha chame di. Welcome back to my kitchen ati ve. Channel to my welcome. Ina ka kisem ba. Kha lut de ha. Kana nga ri ham cham khat. Nia. Tu chu ara pon pen ho. Atan ka ba. Saka mani nga me kolan jang nge nge nei ta ve mo si si. En hon ho jong, en me hon ho jong. Mo me pen he. Au sa lo kingol sa tau he ne kiti no nan pui lu ya na ni re ve. Tu jingkah la ka hung ne diu ham. Yo lang pai kita ho. Tu jingkah la. Tu jingkah la no no pa le ba. Wala. Iman panga halo. Hey, fel thei ve. Hey. Hai ka te. Hai ka te tong ma. Hai ka te nai. Ka nau te ma. Hai ka te tong ma. Hey. Shaktiman nia lho gu dan he na. Chang kia, chang kia bol. Brother so na tong ta ma. Brother so e, tu jing kai. Jana lam na nung jao lou sia, sum jan na liu hinam. Jan na liu am. Jan na liu am. Jan la, ni thei ni ana jao lou man. Tu jing kai. Tui le lon te na fel ve. Tu jing decoration na hoi e. Hello. Hoi. Oh, lai camera ka, hin camera ka kam na hi pa. Ye, ka ground na ko, hall la camera ka kam. Ka chi nai lou pi he pa. Ka ti lo le, hung va su ta ngoi pa kimuto te. Fel thei mo mo ve. Tu chun decoration a hoi e. Tui le lon bi di wai di. Sei ta ngoi. Iti ana sei ngam lou a, na kum ina. Amani. Tui le lon te decoration chu hoi e. Rosie jong pontho na ma, asang lang pen a kalsa ve. Ilang ve khat, ilang ai. Ve khat ilang ve tang ngon na mai kimu lou chu me. Asang pen a kalin. Chilanga. Golang hang, hang nai. Tu le lo, golang la aman, aman, aman na um pen pa. Ve khat hung khe yo. Sa, tuin sound system te ka veu te. Ngo. K Life. Hi. Mon. Thank you, good ta. Welcome to Kola. Welcome to Kola. Welcome to farewell. Ito, hoilang welcome na sa inyo. Farewell to tawag. Farewell to Hung la thei wan na le ti ti tai ta. Ni na charo na ti tai. Ai, nang la jing a chi tari jo ka. Ai, farewell an hung lam tim bu, hung lam bu. La khat in sa ven na, na sa jou tau le uniform in la ven la. Usher ho. Tu chu na panmun, hiche panmun a na pan u hi na kipa uvam? Ai, kipa. Ka sai thei thei ven, na kipa na. Kipa ven na, mi nei. Usher ho kipa na, cha don ven hin, ani cha ni don ven hin. Chairman pa hi chu a touna puma chu na sudoh piu hin te he ke. Na lungdon kit. Chairman pa ka ti. Mission chairman pa ka ti. Chairman pa ka ti, keima nei nom vin e ti na te. Hung bol ja, a ja ka ja. Chairman pa ka ti, keima nei nom vin e. Kya kan pi diu ham? Ba, kikhop lam bol bol le, la sang hol, la sang hol, kya re no. Nei ta ka ma. Angong ana me. Ai, kisil man lou na, man angong ana ta. Oriflame lam le, Oriflame. Avon le, Oriflame. Sang hol, sang hol, sang hol. Tha sei kit vo. Vei khat ta. One. Office te Pathen in. Pathen in. Office te dam sa ni ga. Tola. Hotel te. Hotel te pon tho jing han. Chakap Youth Department te na. Chakap Youth Department te lo. Choi, offer nei bol ta. Thank you. Hotel ten chai don sa ji ji uvin. Hotel te kamsahamnida. Araso. Saranghe. Chulai stadium a khulim na kina num vang. Chen fa le na. Video ka kap hi che. Ai, ko video ide la na ba ka nung ka de de. Ako tai na ba de la ka. Decoration hi Tuileilun Youth Department ten bol ham? Yeah, yeah. Ahoi e. Kai ta bin, ami hoi ho kai ta bin. Video ham? Video che. Ka record che. Na sei nu ma. Sei. Ka ti si na jao di che me. Jao di che. Ana edit le chu na. Edit lou di. Edit na di. Edit lou di. Hai tai ka kui di ta che. Kei pao na jang ging di. Nangho ti sei na jang hi ging di ta che. Na sei num num sei tang wa. Lim ho. Lom hei ka sa. Ka pi num sa hi le. Nei ka lim ba lo. Bem jong ka bem e, chutang. Bem jong ka bem e. Ka figure um thei mo mo. Ho nia. Ida he tua hi. So i ka phet lou he. Kei hi ka hi le. Kei hi ka hi le. Ama ko hi. This is and this is not me. Abu ma over te. Bye, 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 bye. Bye bye. Hima chati beta. Bye bye. Bye bye. Hello, hello. Tuni lama, lama Dolin, operator pu, kalau kita awai di sana. Lama Dolin, ketua yang lama. Last round ahin, alama hoi na thei na amal na thei na thei na pura ve. Hoi ta, hoi ta, lama, hoi ta, lama. An ke thong de lo run, an nai nai na. Hoi ta na lam lu. Ko ti lo le a ke kara ki cancel de. Bye bye. So, hey, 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 Zabra, nice to meet you. Hopefully, ex nu. Hopefully. Hopefully. Hold on, hold on. Ex nu. Hey, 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 hey. Ti phai tam de bor hat-trick kal gila. Ti phai tam de nal pe de. chu. Ka ho ta. Em, Kim em. Koi thei ve. Ngai ve. Kim em. Em. Ai, nang te kan ngai ve. Ai, nang te. Tui no te ba. Hoi, tui no te. Chakap go lung o, lunghel ta ve. Ka, ka.